ווי רבי אליעזר האט געזאגט ווי רבי מאיר האט געזאגט חייב האט רבי אליעזר געזאגט פטור. במה דברים אמורים כשיש בהן בושם. ווייסטו ווען זאגט די גמרא, זאגט די גמרא אז ס'איז א אז אז ער גייט אויף די ער גייט אויף רבי אליעזר'ס הוראה. ווען זאגט רבי אליעזר אז אז ס'ווערט נישט גערעכנט ווי א משא ווען ס'איז דא אין דעם בשמים, אבל אין בהן בושם, אויב ס'האט נישט געהאט קיין בשמים, ס'האט נאר געהאט די שמעק, ווייסטו א כלי וואס האט געהאט בשמים אפילו מ'האט אוועקגענומען די בשמים אבער די כלי שמעקט נאך, זאגט די גמרא איז יא חייבת, איז יא חייב. אויב ס'האט בשמים ווערט עס בטל צו די בשמים, און וויבאלד די בשמים נעמט אוועק די שלעכטע ריח פון איר איז עס משמש איר, יא מילא מעג מען. אבער זאגט די גמרא טאמער אבער ס'איז נישט דא קיין בשמים, ס'איז נאר דא א שמעק, איז בין איז קומט אויס וואס טראג איך יעצט ארויס? נאר די כלי, אויף די כלי בין איך חייב. אמר רב אדא בר אהבה זאת אומרת המוציא אוכלין פחות מכשיעור בכלי, איינער טראגט ארויס אין א כלי ווייניגער ווי א שיעור, איז ער חייב אויף די כלי. זאגט די גמרא, ווייל ווייל לכאורה קען איך זאגן אזוי, ווען איינער טראגט ארויס א כלי, אין דעם איז געווען אוכלים, למשל אוכלים איז דא א דין אז די שיעור איז א גרוגרת, יא, ס'איז דא א געוויסע אמאונט וויפיל אוכלים א מענטש טראגט ארויס אין רשות הרבים זאל חייב זיין. טאמער איינער טראגט ארויס אוכלים ווייניגער ווי א שיעור, איז נישט חייב א חטאת. וויאזוי טראגט ער עס ארויס אין א כלי? איז אויב די כלי וואלט נישט געהאט די אוכל, וואלט ער אוודאי חייב געווען אויף די כלי, אבער אויב אבער די כלי האט א אוכל פחות מכשיעור, ווערט די כלי בטל צו די אוכל פחות מכשיעור, איז ער נישט חייב אויף די כלי אויך נישט. יא, דאס מיר זעהן שפעטער אין די מסכתא. למשל אין די משנה שטייט איינער נעמט ארויס, ווען איינער נעמט ארויס שבת א מת פון די הויז איז ער נישט חייב, פארוואס? ווייל א מת איז מען נישט חייב, מיר זעהן שפעטער אין די מסכתא פארוואס. איינער טראגט ארויס א מת אויף א בעט, איז ער נישט חייב אויף די בעט אויך נישט, ווייל די בעט ווערט בטל צו די מת. אויב איך טראג ארויס א בעט אליין, בין איך חייב. איך טראג ארויס א מת מיט א בעט, ווייל די מת ווערט בטל צו די, די בעט ווערט בטל צו די מת, און איך בין נישט חייב אויף די מת, בין איך נישט חייב אויף די בעט. יא, אדער אפילו אויף א חי. יא, איינער טראגט ארויס א לעבעדיגע מענטש, זאגט די גמרא חי נושא את עצמו, איז ער נישט חייב. איך טראג ארויס א לעבעדיגע מענטש מיט א בעט, איז ער נישט חייב אויף די בעט אויך נישט. וויל די גמרא זאגן, ווען איינער טראגט ארויס א אוכל ווייניגער און די און די כלי האט נישט געהאט האט געהאט פחות מכשיעור, דא קען מען שוין דן זיין, ווייל דא קען איך זאגן אז די כלי איז נישט גענוג חשוב זאל בטל ווערן צו די צו די עסן וואס איז ווייניגער ווי א שיעור. ווען איך נעם ארויס א בעט מיט א לעבעדיגע מענטש, איז די פשט אזוי ווי אז די אז די די מענטש איז א חשוב'ע זאך, און די בעט ווערט ווערט בטל צו די לעבעדיגע מענטש, און אזוי ווי די לעבעדיגע מענטש איז ער נישט חייב איז ער נישט חייב אויף די בעט אויך נישט. מה שאין כן דא, די די וויבאלד איך האב ווייניגער ווי א שיעור, האב איך נישט קיין חשיבות אז די כלי זאל בטל ווערן צו. זאגט די גמרא, און דא זעסטו אויך אזוי, ווייל לכאורה וואלט איך געקענט זאגן אז איך טראג ארויס א כלי מיט א שמעק, זאל די כלי בטל ווערן צו די שמעק, און וויבאלד אויף די שמעק בין איך נישט חייב, בין איך נישט חייב אויף די כלי אויך נישט, אלא מאי זאגט די גמרא ניין, שמעק איז נישט קיין דבר חשוב אז די כלי זאל קענען בטל ווערן פאר דעם, אויב אזוי בין איך חייב אויף די כלי. ווען איך טראג ארויס א כלי וואס האט בשמים אין זיך, וויבאלד די בשמים בין איך נישט חייב, בין איך נישט חייב אויף די כלי אויך נישט, ווייל די כלי ווערט בטל צו די שמעק. אבער אויב דו זעסט אז איך האב נאר א שמעק, איך האב נישט קיין בשמים, האט עס נישט גענוג חשיבות אז די כלי זאל בטל ווערן, צו דעם בין איך חייב אויף די כלי. זאגט די גמרא דהא אין בה, זאגט די גמרא דהא אין בה בושם, ווען ס'איז נישט דא קיין בשמים כפחות מכשיעור בכלי דמי, ווייל א שמעק איז דא, און דאך זאג איך וקתני חייבת, איז א סימן אז ס'איז נישט גענוג חשוב זאל בטל ווערן. רב אשי אמר ניין, בעלמא אימא לך פטור, אפשר ווען איך טראג ארויס אוכלים פחות מכשיעור, ווערט עס יא בטל צו די אוכל, און וויבאלד איך בין נישט חייב אויף די אוכל בין איך נישט חייב אויף די כלי אויך נישט. ושאני הכא דליתא לממשא כלל. ער טענה'ט אז ס'דא א גרויסע נפקא מינה ביי א שמעק, נאר א שמעק, צו ס'האט אוכלים פחות מכשיעור. אוכלים פחות מכשיעור, ווען איך האב געהאט א שטיקל קוקי וואס איז ווייניגער ווי א גרוגרת, למעשה ס'איז א קוקי, ס'איז א אוכל, סאו למעשה די כלי קען בטל ווערן צו דעם, און וויבאלד אויף די אוכל בין איך נישט חייב, בין איך נישט חייב אויף די כלי אויך נישט. מה שאין כן דא, וויבאלד ס'איז נאר א שמעק, א שמעק איז גארנישט. זאגט די גמרא, אגב, די גמרא געברענגט דארטן פון פערפיום, ברענגט די גמרא פסוקים פון נ"ך וואס מ'רעדט פון פערפיום, שטייט אין נביא, די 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 נביא האט מוכיח געווען די אידן פארוואס די זיי האבן עוסק געווען אין תענוגים פאר די חורבן בית המקדש, און דער אייבערשטער זאגט וועגן דעם וועט קומען די חורבן בית המקדש. סאו די די נביא זאגט דארטן אז וראשי שמנים ימשחו, אז די מענטשן פלעגן זיך באשמירן מיט די הויפט פון די מיט די הויפט פערפיומען, אמר רב יהודה אמר שמואל זה פלייטון, דאס איז שמן אפרסמון, דאס איז געווען די שמן אפרסמון, אפרסמון איז געווען א געוויסע פערפיום וואס מען האט געמאכט פון די גראזן פון ארץ ישראל פון די פלאוערס, און די נביא זאגט אז זיי פלעגן זיין ביזי זיך אנצושמירן מיט פערפיום. מתיב רב יוסף, שטייט דארטן ביי די חורבן בית המקדש, די רבנן האבן געמאכט געוויסע גזירות מ'זאל נישט הערן קיין כלי שיר און געוויסע זאכן, אף על פלייטון גזר רבי יהודה בן בבא, ביי די חורבן בית המקדש האט רבי יהודה בן בבא געמאכט א תקנה. אז מען זאל נישט נוצן קיין קיין פערפיום, און ולא הודו לו חכמים, די חכמים האבן געזאגט ניין, מען קען דאס נישט טון, פרויען דארפן האבן פערפיום, טארסט נישט אוועק נעמען די פערפיום פון די פרויען. ואי אמרת משום תענוג, אויב די גאנצע זאך איז נאר וועגן תענוג, איז אמאי לא הודו לו, אויב די אז די נביא אז די נביא שטראפט זיי, איז די פשט אז די נביא האט געבאדערט, די נביא האט געפילט אז זיי אז זיי. אז זיי נוצן עס סתם לתענוג, נישט ווייל זיי דארפן עס. נו פרעגט די גמרא פארוואס האט ער נישט מסכים געווען מיט אים? ווען, דאס טענה'ט די גמרא, ווען דו זאגסט ווייל ווייל ווען ווען מען נוצט עס ווען מען דארף, וואלט די נביא נישט געווען ברוגז. אלא מאי די סיבה וואס די נביא איז ברוגז ווייל מען נוצט עס פאר סתם פאר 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 אנצורייצן אנדערע. זאגט די גמרא נו פארוואס האבן די רבנן נישט מודה געווען? אמר אביי ולטעמיך הא דכתיב השותים ממזרקי היין, שטייט א פסוק דארט ווייטער אין נ"ך אז זיי האבן געטרינקען אין מזרקות האבן זיי געטרינקען וויין, וואס זאגט די גמרא וואס מיינט מזרקות? איז רב אמי בר בתר חדא אמר כנשקנין, ס'איז א כלי זכוכית, ס'איז א גרויסע כלי, עס האט צוויי שטרויס, און צוויי מענטשן טרינקען צוזאמען לחיים, אזוי ווי עפעס, ס'ברענגט א געוויסע נאנטקייט, נישט נאר מען טרינקט יעדער אין זיין קאפ, נאר מען טרינקט פון איין קאפ. זאגט די גמרא, וחד אמר, שהיו מזרקין כוסותיהן זה לזה, מען האט געווארפן, ס'טייטש איינער געטרינקען, געווארפן צו יענעם דאנק, ער האט געווארפן מיין לחיים קאפ, ער האט געווארפן מיין לחיים קאפ, און אזוי, אזוי, בקיצור. ממילא זאגט די גמרא הכי נמי דאסור, אויב מיר זאגן אז מען טאר דאס נישט טון, וויבאלד דאס האט געברענגט די חורבן בית המקדש, איז ממילא טאר מען דאס נישט טון. פרעגט די גמרא והא רבה בר רב הונא איקלע לבי ריש גלותא, איז זאגט די גמרא און ער האט געזען ושתי בכשכשין, ער האט געזען ווי די ווי די ריש גלותא טרינקט אין אזא כלי, און ולא אמר ולא מידי, ער האט געזען ער טרינקט אין אזא קאפ, אין אזא גרויסע כלי זכוכית וואס האט צוויי שטרויס, אזוי האט ער געמאכט א לחיים, און און רבה בר רב הונא האט נישט געזאגט פאר די ריש גלותא מען טאר נישט, נאך די חורבן בית המקדש טאר מען עס נישט טון. אלא זאגט די גמרא כל מידי דאית ביה תענוג ואית ביה שמחה, טאמער ס'האט ביידע, ס'טייטש סיי ס'האט א תענוג און סיי ס'ברענגט א געוויסע שמחה, ס'ברענגט א געוויסע ווייסט אזא אויפגעלייגטקייט, גזרו רבנן, האבן די רבנן גוזר געווען מ'זאל עס נישט טון נאך די חורבן בית המקדש, מידי דאית ביה תענוג ולית ביה שמחה, א זאך וואס האט הנאת הגוף וואס האט נישט קיין שמחה לא גזרו ביה רבנן, סא די גמרא טענה'ט. אז די רבנן האבן נישט גע'אסר'ט צו טרינקען אין א קשקשין, פארוואס? ווייל ווייל מ וויבאלד אז ס'איז נאר ס ס'ברענגט נישט קיין ספעשל שמחה, אוודאי וויין ברענגט שמחה אבער די כלי ברענגט סתם, ס'איז א וועג וויאזוי מ'טרינקט לחיים, אדער די זעלבע זאך זאגט די גמרא, די די גמרא טענה'ט די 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 צלוחו של פלייטון, יא, אז די גמרא טענה'ט אז ס'איז ס'איז נישט א ס'איז נישט קיין שמחה, ס'איז א תענוג, דאס אליין האבן די רבנן נישט גע'אסר'ט. זאגט די גמרא, שטייט ווייטער אין פסוק השוכבים על מטה שן, זיי פלעגן שלאפן אויף בעטן וואס איז געמאכט פון די פון די פון פון די שן איז די ציינער פון די עלעפאנט, וסרוחים על ערשותם, זענען געווען פארשטינקען אויף זייערע בעטן. אמר רבי יוסי ברבי חנינא, וואס מיינט זענען געווען פארשטינקען אויפן בעטן? מלמד שמשתינין מים בפני מטותיהם ערומים. ווייסט אמאליגע צייטן פלעגט מען שלאפן ביינאכט אן די קליידער, און זאגט די גמרא, טאמער געדארפט גיין אין בית כסא ביינאכט האט מען געדארפט ארויסגיין אינדרויסן, סאו א מענטש איז געווען פויל, סאו וועגן דעם האט זיך אויפגעשטעלט פון בעט, און ער איז געווען פויל ארויסצוגיין, האט ער דארטן האט ער. פלעג ער מאכן מי רגליים ממש לעבן די בעט, דאס מיינט ער האט פארשטינקען זיין בעט, מגדף בה רבי אבהו, אי הכי היינו דכתיב, ווייל מען טוט די עבירה לכן עתה יגלו בראש גולים, סאו זיי גייען גיין אין די הויפט, בראש גולים מיינט אין די אין די פראנט, פרעגט די גמרא משום דמשתינין מים בפני מטותיהם ערומים איז יגלו בראש גולים, ווייל איך מיין וואס איז? אזא עבירה האבן זיי געטון? כ'האב געטראכט יתכן לומר אז די אז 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 דו ווייסט חתם סופר זאגט וואס איז געווען די עבירה פון פון זיי פלעגן דינען עבודה זרה דארטן די פעור זיי פלעגן זיך באמאכן פרעגט ער וואס איז געווען די וואס איז געווען וואס איז געווען זייער סייקאלעדזשי האבן נישט בעסערס וואס צו טון? נוצן א בית כסא, יעדער איינער האט זיך אויפגעמאכט אין די פראנט פון די עבודה זרה, און מען באמאכט זיך. וואו! וואס? וואס וואס האבן זיי געוואלט? וואס איז געווען זייערע מטרה? זאגט ער, זיי האבן געוואלט מאכן א מענטש פילן אז ער איז גארנישט ווערט. אזוי מען נעמט פון א מענטש פון אוועק די גאנצע, דו ווייסט, די גאנצע מענטשהייט, וואס א מענטש שעמט זיך, יא, און מען נעמט עס אוועק פונעם מענטש. איינמאל מען נעמט אוועק פון א מענטש זיינע. זיין רעספעקט, ער זאל נישט האבן קיין רעספעקט מיט דיר, קען מען טון מיט אים וואס מען וויל. דאס איז געווען זייערע, די גמרא זאגט ווען איינער קען מאכן אין די פראנט פון זיין בעט נאקעדיגערהייט און אזוי און עס איז מיאוס, עס איז נישט רעספעקטפול, אזא מענטש זאגט די גמרא, סאו נישט דאס איז די עבירה. ס'איז נישט די עבירה איז אזא שרעקליכע עבירה, ניין נישט דאס איז די פשט, די פשט איז נעמסט אוועק די סעלף קאנפידענס פון די מענטש, קענסט נאכדעם טון מיט די מענטש וואס ער וויל, סאו זאגט די גמרא, ער וועט אנקומען צו א פלאץ ווי ער וועט גיין אין גלות אין די פראנט, אבער על כל פנים רבי אבהו האט נישט אזוי געהאלטן, אלא אמר רבי אבהו, אלו בני אדם שאוכלים ושותים זה עם זה, זיי האבן געגעסן און געטרינקען איינער מיטן צווייטן, ודובקין מטותיהם זה בזה, פעמיליס, פעמיליס געדערינגס, יא, סאטש א, מען קומט, מען קומט זיך צוזאם אפאר מענער און אפאר פרויען, יא, אלס קאפלס, יא, סתם, ס'איז זייער פיין, אבער די גמרא זאגט מען עסט און מען טרינקט און מען לאזט זיך וואויל גיין, מען שיכור'ט זיך אן, נאכדעם קלעבט מען זיך צוזאם די בעטן איינער מיטן צווייטן, מחליפין נשותיהם זו עם זו, ומסריחין ארוסותם משכבת זרע שאינה שלהם, יעדער וואוינט מיט די צווייטע'ס ווייב, זאגט די גמרא, דאס, דאס האט געמאכט א בראש גולה, מען זאל גיין אין די ראש. אמר רבי אבהו ואמרי לה במתניתא תנא, שלושה דברים מביאין את האדם לידי עניות, דריי זאכן מאכט א מענטש זאל ווערן ארעם, ואלו הן המשתין מים לפני מטתו ערום, אז ער גייט אין בית כסא פאר זיין בעט, במילא מאכט עס ער זאל ווערן א ארעמאן, פארוואס? אדער זאגן זיי ווייל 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 די די אויבן אין הימל די וואס די וואס איז ממונה אויף עניות, טאמער איינער פירט זיך אויף זייער נישט נקיות'דיג, נישט ריין, מאכט ער מען זאל זיין א ארעמאן. במילא זאגט די גמרא אז טאמער מען באמאכט זיך אזוי דאס, ס'ווערט אלעס אזוי עקלדיג, מאכט עס עניות, און ער זאגט די מאירי זאגט פשוט'ער, די מאירי זאגט אזוי, פארוואס געווענליך א מענטש האט האט ליב זאכן זענען ריין, זאכן זענען קלין, נאר פארוואס פארוואס איז עס אזוי אז ער מאכט זיך אזוי דארטן לעבן די בעט, ווייל ער איז פויל. ער איז ער איז נישט אנגעטון, במילא ער איז פויל ארויס זיך אנצוטון ארויסצוגיין אינדרויסן אדער גיין אין בית כסא, ווען איינער איז פויל ער וועט ווערן א ארעמאן. אז א מענטש האט די פוילקייט אז אינמיטן די נאכט האט ער נישט קיין כח צו גיין אין בית כסא, דער מענטש וועט נישט מצליח זיין אין פרנסה, זאגט די גמרא וועט ער ווערן א ארעמאן. זאגט די גמרא נאך א זאך מזרזין לנטילת ידיים, ווייל מען וואשט נישט קיין נטילת ידיים, אנדערע זאגן ס'מיינט פאר עסן ברויט, און אנדערע זאגן אז ס'מיינט בכלל ווען מ'גייט אין בית כסא, בקיצור מ'האט נישט קיין ריינע הענט, כ'האב פריער געזאגט, און ושאשתו מקללתו בפניו, אויב די פרוי שעלט אים, אדער די פרוי שעלט אים, מאכט עס מ'זאל ווערן א ארעמאן, אפילו א מענטש איז א גרויסע עושר, אויב די פרוי שעלט אים, ווערט מען א ארעמאן. די גמרא באלד מסביר זיין, ווארט ווארט. זאגט די גמרא, זאגט די גמרא המשתין מים בפני מטתו, זאגט די גמרא ערום, אמר רבא לא אמרן אלא דמהדר אפיה לפוריה, נאר נאר זאגט די גמרא אז ער אז ער זאגט די גמרא אז ער מאכט אין צו די בעט, אבל לבראי, טאמער ווען ער גייט אין בית כסא מאכט ער נישט צו די בעט, ער מאכט צו די אנדערע זייט, זאגט די גמרא לית לן בה, די פשט איז ווען ער מאכט צו די בעט און ס'ווערט. אנגעלייגט מי רגליים אויף די פלאר דארטן לעבן זיין בעט, דאס איז עקלדיג. טאמער אבער זאגט די גמרא ער מאכט צו די אנדערע זייט, זאגט די גמרא נישט געפערליך. ומהדר אפיה לפוריה לא אמרן אלא לארעא נאר אויף די פלאר, אבל במנא, טאמער ער מאכט אריין אין א שיסל, לית לן בה. ומזרזין לנטילת ידיים אמר רבא לא אמרן אלא דלא משי ידיה. נאר, די גמרא זאגט אז ער וואשט בכלל נישט די הענט, אבל משי ולא משי, טאמער א מענטש וואשט די הענט, ער וואשט נישט אזוי גוט. זאגט די גמרא לית לן בה, ער וואשט בכלל נישט, א פראבלעם, אויב ער וואשט נאר ס'נישט אזוי, זאגט די גמרא ווערט ער נישט ארעמאן. ורב לאו מילתא היא, דאמר רב חסדא נמי שהי מלא חפני מיא, איך פלעג זיך וואשן מיט אסאך וואסער, ויהבי לי מלא חפני טיבותא, רב חסדא איז געווען א גרויסע עושר, האט רב חסדא געזאגט איך האלט אז מיין עשירות איז געקומען ווייל איך האב מיך געוואשן נטילת ידיים מיט אסאך וואסער. משנה ברורה זאגט אבער אז א מענטש זאל זיך נישט דאס אינזין ווען ער וואשט זיך מיט אסאך וואסער, אה איך גיי ווערן א עושר, ווייל מ'טאר נישט טון קיין מצוות כדי מ'זאל, די גמרא זאגט אז ס'איז דא א ס'איז דא א אז נטילת ידיים ברענגט, איז דא א סגולה אז ס'ברענגט עשירות, ושאשתו מקללתו בפניו אז די פרוי שעלט אים, וואס איז דאס? אמר רבא על עסקי תכשיטיה, זי וויל דזשולערי, און איר מאן וויל איר נישט קויפן, און זי איז גערעכט, והני מילי דאית ליה ולא עביד, ער האט געלט, אז ער האט געלט און זי וויל דזשולערי דארף די מאן עס קויפן, און אויב די מאן וויל נישט קויפן און די פרוי שעלט, שאדט איר קללה, ווייל זי איז גערעכט. יא, די גמרא זאגט אז אייקרי נשייכו בשביל שתתעשרי, א מענטש דארף האלטן רייך די פרוי כדי מען זאל ווערן רייך, ווייל די פשט גייט אזוי, יא, ס'שטייט אין די תורה אז מען ווערט רייך וועגן די פרוי, די פרנסה, די הצלחה פון פרנסה פון די מאן קומט פון די פרוי, יא, דאס האט אברהם אבינו געזאגט פאר שרה, מיין וחיתה נפשי בגללך, וועגן דיר, וואס טייטש, דורך דעם וואס די פרוי, וואס די פרוי באקומט פון די מאן, און דאס טייטש אין אנדערע ווערטער, די הצלחה פון פרנסה, אויב די פרוי איז א מקבל, זי באקומט פון די מאן, מאכט עס אז די מאן זאל מצליח זיין. ווען די פרוי טוט אן דזשולערי, איז די פרוי א מקבל. יא, כ'האב פריער מסביר געווען. ס'באשיינט איר, ס'באצירט איר, דאס מיינט דעמאלס איז זי א מקבל. יא, דאס איז די פשט פון דזשולערי. יעצט, אויב זי וויל האבן דזשולערי, דארף די מאן עס איר קויפן. פארוואס? ווייל דעמאלס איז זי א עכטע מקבל. אז זי איז א עכטע מקבל, גייט ער האבן פאר וועמען משפיע צו זיין, וועט ער מצליח זיין אין פרנסה. אויב זי שעלט אים אבער, איז די פשט, אין אנדערע ווערטער, אז זי שעלט אים, מיינט אז אז ער טוט נישט וואס ער דארף. אינטערעסאנט, די גמרא זאגט די לשון בפניו, ווייל שלא בפניו איז אסאך שעלטן. אבער אז טאמער זי שעלט שוין אפילו בפניו, דאס טויג שוין נישט. שוין, זאגט די גמרא, די רמב"ם גראדע זאגט, אז ס'ווענדט זיך וויפיל געלט א מענטש האט. אויב א מענטש האט אסאך געלט, א מענטש איז א מיליאנער, דארף קויפן פאר די ווייב א פיס אוו דזשולערי פון 100,000 דאלער. יא, אזוי איז א מענטש, א מענטש דארף ספענדן אסאך געלט, ס'טייטש אויב ער האט ווייניג געלט, אז ער קויפט פאר 1000 דאלער, 2000 דאלער. טאמער אבער ער איז א שטארקע מוצלח, ער האט שטארק מצליח געווען, זאל ער קויפן פאר איר. גראדע דאס איז א מורא'דיגע זאך, איך האב געזען פון די חפץ חיים, אז ער זאגט, א מענטש זאל האבן א קאסע, א שלום בית קאסע רופט ער עס. יא, איך האב עס לעצטנס געזען און איך טראכט דערפון אסאך, ס'איז א מורא'דיגע זאך. ער זאגט א מענטש זאל האבן א שלום בית קאסע, דאס טייטש לאמיר זאגן א מענטש לייגט אוועק, לאמיר זאגן, ער מאכט לאמיר זאגן 5000 דאלער א וואך, סא זאל ער אוועק לייגן לאמיר זאגן 500 דאלער א וואך, אדער 1000 דאלער א וואך, א חומש צו א מעשר, נישט צדקה, ער זאל אוועק לייגן לאמיר זאגן מעשר, אקעי? ער מאכט 5000 דאלער א וואך, 500 דאלער לייגט ער אריין אין א קאסע, דאס איז שלום בית, שלום בית, יא, און יעדע וואך האט ער א קאסע, ער רופט עס שלום בית קאסע. וואס טוט מען מיט די שלום בית קאסע? ווייסט, אלעמאל מאכט זיך די פרוי געקויפט נאך א טאמעיטע, נאך א פיקל, ווייסט, די פרוי האט געקויפט, אלעמאל, יא, מענער זענען אלעמאל ביזי. וואס האט עס אויסגעפעלט? זי האט גענומען א טעקסי, זי האט נישט געקענט וואקן, האט זי געדארפט נעמען די טייערע, זי האט געדארפט קויפן די טייערע אייטעם, נישט געקענט קויפן די ביליגערע, יא, אונז אלע ווייסן, יא, אונז זענען אלע אין די זעלבע פלאץ, יא. האט מען א שלום בית קאסע, סאו מען נעמט אראפ פון יענע קאסע, אויב זי האט געקויפט א טאמעיטע מער, עס האט געקאסט 50 סענט, רעכנט מען אראפ פון די 50 סענט, מען לייגט עס, נעמט עס ארויס פון יענע קאסע, שוין, איך בין זיכער פון די 500 דאלער וועט נישט, דורך די וואכן וועט, יעצט סוף יאר, אז אין די קאסע איז געבליבן 30,000 דאלער, זאל מען קויפן א פיס אוו דזשולערי לכבוד יום טוב. ס'איז זייער א גוטע עצה. איך מיין עכט, לאמיר עס אנהייבן צו טון און איך מיין אז ס'איז געוואלדיג. שוין, זאגט די גמרא, דרש רבא בריה דרבי אילעא, מאי דכתיב, שטייט אין פסוק, ויאמר ה' יען כי גבהו בנות ציון, די בנות ציון האבן זיך אויפגעהויבן זייערע קעפ. וואס מיינט זיי האבן זיך געהויבן זייערע קעפ? שהיו מהלכות בקומה זקופה, זיי פלעגן גיין מיט א אויפגעהויבענע קאפ. בקיצור, די פרויען פלעגן וועלן, ווייסט ווי אזוי, קוק אויף מיך, קוק אויף מיך, זיי האבן זיך געהויבן אזוי די קאפ, קוק אויף מיך. זאגט די גמרא, ותלכנה נטויות גרון, זיי זענען געגאנגען מיט א אראפגעבויגענע די האלז. וואס מיינט זיי זענען געגאנגען אראפגעבויגן די האלז? אזוי, יא, זייטוועגס, יא, די קאפ אראפגעבויגן, וואס? שהיו מהלכות עקב בצד אגודל, זענען געוואקט זייער שטאט, ווייסט ווען א מענטש וואקט שטאט, ווייסט איז די קאפ אזוי אראפגעשלעפט, ווען א מענטש גייט שנעל שטראמט איז ער גראד, אבער ווען א מענטש וואקט שטאט, זיי זענען געגאנגען דווקא שטאט, וואס זענען זיי געגאנגען דווקא שטאט? ווייל זיי האבן געוואלט אז די מענער זאלן קוקן אויף זיי, במילא זענען זיי געגאנגען אזוי שטאטערהייט, קומט אויס אטאמעטיקלי די קאפ גייט אויף די זייט. און משקרות עינים, וואס מיינט משקרות עינים? דהיו מולאין כחולא לעינייהו, זיי האבן אנגעפילט זייערע אויגן מיט בלויע פעינט, און יעצט אויב עטס וועט זעהן, ווייסט זייער אסאך מאל מען האקט אויף בלאש אויף דאס, ברענגען זיי די שטיקל גמרא, אז זיי פלעגן זיך פארשמירן די אויגן, אבער דאס מיינט נישט די גמרא. א פרוי מעג אנשמירן, ס'נישט קיין פראבלעם, א פרוי מאכט זיך שיין. דא רעדט די גמרא, זיי האבן עס געמאכט, זיי האבן עס געמאכט זייער נישט נארמאל. זיי האבן עס געמאכט אויף א וועג אז זיי האבן געוואלט אז די בחורים זאלן קוקן אויף זיי. סאו דאס זאגט די גמרא, זיי האבן עס געמאכט אויף א אויסטערלישע וועג. הלוך וטפוף שהיו מהלכות ארוכה בצד קצרה. זענען געגאנגען א, ס'טייטש א לאנגע פרוי האט געוואלט ווייזן איר שיינקייט אז זי איז לאנג. סאו וויאזוי האט זי עס געטון? האט זי גענומען א חבר'טע וואס איז קורץ, במילא זי האט זיך ארויסגעשטארט. זי האט געמאכט אז יעדער זאל זען. זאגט די גמרא, און זאגט די גמרא, וברגליהן תעכסנה, מיט זייערע פיס האבן זיי דערצערנט דעם אייבערשטן. אמר רב יצחק דבי רבי אמי, מלמד שהיו מטילות מור ואפרסמון בנעליהן, זיי האבן אריינגעלייגט פערפיומען אין זייערע שיך, ומהלכות בשוקי ירושלים, זענען געגאנגען די גאס ירושלים, כיוון שמגיעות אצל בחורי ישראל, זענען געקומען צו די טינעידזשערס, בועטות בקרקע, האבן זיי געשטויסן אין די פלאר, ומתיזות עליהן, און די בשמים, די פערפיום איז ארויסגעגאנגען פון די שיך, און ס'האט זיך געשפריצט אויף זיי, ומכניסין בהן יצר הרע, ס'איז אריינגעגאנגען אין זיי יצר הרע, כארס קלקאת, אזוי ווי א ארס וואס איז אין די שלאנג וואס הייסט קאת, אזוי ווי ס'טייטש ס'האט געברענט אין זיי. זאגט די גמרא, מאי פורענותיהן, וואס איז זייער פורעניות? קא דרש רבה בר עולא, והיו תחת בושם מ"ק. מ"ק מיינט רקב, יא, מ"קיה, ס'טייטש, מקום שהן מתבסמות בו, די פלעצער ווי זיי האבן זיך אנגעשמירט מיט בשמים, נעשה נמקים נמקים, איז געווארן פארפוילט, יענע פלעצער זענען געווארן פארפוילט, ותחת חגורה נקבה, מקום שהיו חגורות בצלצול, ס'הייסט ביי די וועיסט, ווי זיי האבן זיך אנגעטוען א שיינע, די שיינע צלצול איז א שיינע בעלט וואס מען טוט אן ביי די וועיסט, נעשה נקפים נקפים, איז געווארן אנגעפילט מיט פצעים, איז געווארן אנגעפילט מיט בובוס, ותחת מעשה מקשה קרחה, מקום שהן מתקשטות בו, דאס טייטש ביי די קאפ, יא א פרוי מאכט זיך שיין די האר פון איר קאפ, נעשה קרחים קרחים, איז ארויסגעפאלן שטיקער האר פון די פון די פלעצער, אזוי די גמרא זאגט אז פון די אין די האר פון די קאפ, שטאטס וואס דארף זיין שיינע האר, זאגט די גמרא איז געווארן אויסגעפליקט די האר, תחת פתיגול מחגורת שק, וואס מיינט פתיגול? פתיגול זאגט די גמרא פתחים המביאים לידי גילה, דאס טייטש די מקום ערווה וואס יענע לעכער ברענגען צו גילה, דארט איז געווארן א מחגורת שק, דארט איז געווארן אזוי ווי א זאק וואס אנגעפילט מיט האר, קיצור, פלעצער ווי ס'דארף זיין האר פאלט ארויס די האר, און פלעצער ווי ס'איז שיין אן האר ווערט באוואקסן ווי א וואלד. זאגט די גמרא תחת יופי כי תחת יופי אמר רבא היינו דאמרי אינשי חליפי שופרא כיבי, זאגט ער תחת איז א לשון פון א פון א וואונד, זאגט די גמרא דאס טייטש ביי די ביי די ביי די פלאץ ווי ס'דארף זיין שיין איז געווארן א וואונד, איז געווארן א פצע. וסיפח השם קדקד בנות ציון, אמר רבי יוסי בר חנינא מלמד שפרחה בהם צרעת, דער אייבערשטער האט געמאכט סיפח איז א לשון ס'איז אריינגעגאנגען א צרעת, זאגט די גמרא כתיב הכא וסיפח, כתיב הכא לתעז ולספחת, זעט מען סיפח איז א לשון פון צרעת. והשם פיסן יערה, דער אייבערשטער האט געמאכט זייער עפענונג, ס'איז די ערווה, זאגט די גמרא אז דער אייבערשטער האט געמאכט א וואלד. וואס מיינט יערה? רב ושמואל, חד אמר שנשפכו כקיתון, יערה מיינט ס'האט זיך געגאסן, אז דער אייבערשטער מאכט אז וואס טייטש שטאטס די פלאץ פון די פרוי זאל זיין באשיינט, האט אנגעהויבן צו גיסן פון דארטן, און ס'האט זיך קיינמאל, זיי האבן זיך קיינמאל נישט געקענט רייניגען, וחד אמר שנעשו פסחיהן כיער, די האר איז געוואקסן אזוי פיל אזוי ווי א וואלד, ס'איז געווארן אזוי פיל דאס טייטש זיי זענען געווארן עקלדיג, דער אייבערשטער האט געמאכט אז די טבע פון א פרוי, בפרט אידישע פרויען, זאגן חזל, האט דער אייבערשטער געמאכט האבן ווייניגער האר, יא, אבער דארט האט די אייבערשטער געמאכט ווייל זיי זענען נישט געווען וואויל, איז עס געווארן באוואקסן ווי א וואלד. אמר רב יהודה אמר רב, אנשי ירושלים אנשי שחץ היו. מענטשן פון ירושלים זענען געווען מענטשן וואס האבן גערעדט, שחץ מיינט זיי האבן גערעדט זייער נישט שיין, זיי האבן גערעדט, זאגט די גמרא אדם אומר לחבירו במה סעדת היום, בקיצור זיי האבן נאר גערעדט איין זאך, נאכאמאל, מען טאר נישט רעדן פון די זאך פון תשמיש, יא, א מען גייט אין שול, מען זאגט פאר די חבר'טע, יו, די נאכט האב איך געוואוינט מיט מיין ווייב, ס'איז געווען אזוי גוט, דאס טאר מען נישט זאגן, יא, דאס איז ניבול פה, און דאס זאגט די גמרא אויבן אז ס'איז א געפערליכע עונש, סאו זאגט די גמרא, זיי פלעגן אבער יא אזוי רעדן, במה סעדת היום. וואס וואס האסטו געהאט? וועלכע סעודה האסטו געהאט? פת עמילה אדער פת שאינה עמילה? ס'טייטש דו האסט האסט געהאט א ברויט וואס איז געווען גוט באארבעט אדער האסט געהאט א ברויט וואס איז נאכנישט געווען גוט באארבעט? האסט געהאט א מיידל וואס איז געווען א בתולה, דאס האסטו געדארפט באארבעטען, אדער ס'איז געווען א מיידל וואס איז שוין געווען באארבעט? ביין.